只有 upstream protocol、screening、extraction 與 analysis 準備好後才打開 report。report 應總結 verified work，而不是隱藏 missing evidence。Report surface 會顯示 reporting guidance 與當前 manuscript workspace。如果 generation 被 blocked， 應先修 upstream data， 而不是強行生成 draft。Export menu 會區分 manuscript ready outputs 與 reproducibility evidence。Tutorial 可以打開 menu， 但不要下載 private packets。給 reviewers 時，要包含 evidence maps、anchors、versions、engine routes 與 appendix metadata。Screenshots alone 不是 reproducible evidence。